Tuni thu kija jouse chu na lungnopna di khatcha um pon. Macau a jong eimi, eiho, eimi numei khat athi kit in. Oman a jong eimi numei khat athi kit in na. So, khosunga kivet le, khosunga jong gamtin thu a kija kit in. Lungnopna mong mong um pon. Tua hiche lim a kan tahdoh nu ama hi, Oman a, ikhat Macau a na, Macau, tua kei ka umna le Macau hi kinai jo. Macau a um ahin, ipi a, Teiyang ho na, ka pu te khu. Ajeh chu, janhi hapta ngel ngel, janhi hapta ni chi ta hi cha chu, ka ha na e ti chu Facebook a post in ti le kei Messenger a pat na, ipi a, kei jong hana mi na ka hin tin la, kei jong hi hana, ka na do a, ka na do chu ka ha hi na. Ama lang i vet la hoi a hoi chu, asung lang hi la di khat cham lou, abon a kisat doh ngen ta chu, li lang kisat doh ta. Jai sa ho jong kiha ni thei lou na. Hiche chu ka sei hin. Amang chu hana mi na. Macau kei jong Macau ka um a pat na hana na sei chu kum ja tam, kum 7 lang hi ta chu. Tu chan a hana na sei nalai kei jong kisa doh in e kei jong ka ha na hin. Ti ho chu ka sei abang hana no hi na, ipi a, mo koi lou di hi a kimkhat cancer vei a, ahinkho tu jong um e ka na sei na. Hapta ni. Ale, tu chunga thi chu aha ji a thi he ti vang chu ahi pon na, dammo a thi hin. Jong le lungset na um mong mong in ipi a. Tahsan um mo vale na. Ipi a janhi hapta ngel ngel a kikeu va tunia, tuti tang a hanat bou chu sei a dammo hong kija lou ve hita, ipi a. Mi vang chun aja mai thei, kei vang chu ka ja lou in, ta he thi le chu ka lungpum dong a tu chan gei ka tahsan nai lou in. So anu, hiche la anu lhana ka na ho na. So anu a inkote dinga chu ichan a puhnat um dam kati chu, i koma i cha i nao khat chu ipi chu hite jong le i koma thi le gal a pat na thi chu kibang lou hin na, mi gam a, ichan a inkoten adou lal diu chu i gelpi la nasa mong mong in. So ei chong chu ahi na, ama chu Teiyang ho ka pu te ho hin. Kei toh jong hoitah ka kihet mi hin. So abana hi, Oman a hi, eimi tuni chu eimi numei khat athi ati kit uvin na. Eimi numei nu chu nu chu koimi ahi chu akihe pon. Eimi vang chu eimi Falam hai lou Lusei hai ipi ham na hiche lang ho chu akihe pon. Hoilai ham ti ho vang chu akihe nai pon. Ipi ham. Na toh na alungvai a na, cha chu hospital a pou le hiche pung khat kah a chu thi ahi ati. Chu a inkote hetna di chun ha sen se uvin ta Facebook a an post u na. Ti chu hi kit na. Mi gam a kium hi, o, akimkhat hin sum nga di bou seh hi amu na. Akimkhat, ipi a gamdang kiche le chun sum kimo nga nga dan a mu jong um. Hitia hi akimkhat hi nop asah vang a na. Atam jo hin genthei tah hin khomang ngen ahi. Ti chu neo khat ka ga sei in chu ban le khosung. Ka khosung u kivet kit le tuni jong Facebook a mi khat nin ka kho uva um numei khat nin an post kit in. Khosung mite ho na, khosung a um lou ding jamdoh di ati ve tia iti ni le kigong uva ipi ti dam vang chu ka thei pon. Ti chu an post ahi na, khosung mi ho, khosung a um talou ding in jamdoh di ti pa chu an post in. Ahile chu vang chu kei vang chu keima private tah chun ka confirm pon na, ajeh chu ka pa ka doh, ka mu chai chai a, jou cha khat na chu ka pa ka doh le ka pa chun ahe pha kit pon. But ahet pha lou chu amau in a um hi jeh a chu ahet lou hi dia na. Apotdoh lou jeh a chu ahet lou hi mai thei a, but ka tahsan chu nikhat ni le chu hi hung suhdoh dinmun dei chu ajeh chu. Chuban le, janhi a, ikhat ka post na a chu na. Ikhat Pyusawthi koi ipi a mithi ho vang chu ka sei lou na, janhi a, ajeh chu, janhi video ka sem a chu, ei hi ki ong ji lou ya na, ka khat i on kan kan le video kisem ahi jeh a, janhi chu, akikap jou, pung khat jou a ka nu toh ka kihou uva, ipi ham. An sei phat na chu ka on toh kitoh jeh a chu video ka ga sem in. Cha chu mi athi, athi poi ti jong chu koiman ahet nai lou hin na. Ahile chomkhat jou va hi Pyusawthi ho, Sapai lang ho chu na, Sapai lang a pang satin ho chu mi ni athi ati phat uva chu. O, video chu la kisem jou ahi phat na chu upai um lou va le tunia ka sei. Janhi a kikap to chu, Sapai lang ho chu mi ni thi na. Ahile tunia jong chu kikap to kit u hin, khosung a na. Kikap to uva ka nu jong chun leikua chomkhat kham ve. But janhi tabang a chu tuti tah a sot hilou na. Tuni jong kikap to kit u. But hung boi vang chu hung boi mong mong dei chu. Jamna di vang chu, hung um teitei dei chu. Ajeh chu ipi dia chu ka sei ham tile. Mun dang tabang hile, mun dang a khu, hilai a hin hiche kho a hin PDF a um e ti chu amaho tah in mu hih jongle min thu apeh uva ajah u le akho thing a hal lha le chu. Hitabang a chu, hitabang chu ahi thei le, keiho kho chu, KNA-B ho khosunga pat a panga kikap to chu, ichan a danger ham ti chu ne, non jong nahet diu chu na. Chi tabang chu ahi. Chijeh a amaho lang chu ma mi ni aga thi kit le. Kicheh chun thi lou ngam hen lang ahilou le, athi u jong le mi 10 beh chu ana thi u hile, kijen sel kit te. Mi ni athi phat na chu, hung thangtom diu, an bol kit diu chu ban le. KNA-B ho chun khosunga pat a akap mu ahet phat na chu, khosung vang chu nikhat le nikhat iti ham kathei poi na, hung boi vang chu hung boi teitei di dinmun ahi. Mun dang khat tabang hilou vang chu sotna hal chai diu ta chu. Border a kicheng hijeh a hitabang a hi mun dang tabang a kipei ngam lou thu da. Itabang kipei ngam poi kichong lou vang chun nikhat nikhat lou vang chu hi hung um thotho di dinmun hi ajeh chu. Khosunga pat a KNA-B ho apan chu ahet nuai tan na. Chijeh a hi lunggim aum mong mong in, lunggim aum mong mong in. Tuni dih dih thu kija jouse chu lungnop mo um val. Hiche lungnop mo no chu igel jong le ipi a um kan lou ta, ipi ham. Ei le ei bep hi kigenthei, alona ji la um lou na. Chijeh a hi, eiho dinga chu taona tailou khat le khat ikipanpi to nau chu hiche chu hi pen hi a, sum le pai chang la hahsa ngen kiche na. Chuban le, ipi a hiche vang hi Kol lang ho, ipi a Burma ho het dinga vang chu aphal lou piu chu but, eiho eimi le eimi kijah chu aboina umlou jeh a vang chu kasei hi ana. Khosunga hi, ipi ham, thuboi masang peh, lhakhat masang ti le chu lhakhat masanga pat a hi adon pan u ta chu, themkhat khosunga gamdang che sese ham themkhat anei jep jep ti ho hi khosunga khangdong lamkai ho hin adon uva, anchang imam ho adon uva. Iham khat na galna ahung um kha a, jamna dia um kha le tia, hiche Govajang le keiho kikah langa khu imam ho jong abol to tai ana. Hiche chu tile, midang Kol ho lang het dinga vang chu danger, eiho eimi le eimi kikah chu imacha tipon. Hichepa chu neokhat, lungnop a um jeh nem ti me tipa chu, nangho het dinga jong boilou hijeh chu kaga sei hin na. Hiche vang chu, khosung mi ho chun abol nau chu, khosunga khangdong kiloikhom ho vang chun sum adon khom uva, jamna khat aum jongle na, khosunga dinga neh le chah a hoipi jongle, ti chu amaho vang chun agot nung hina chu. I jong kiti mong mong tam a, lunggim um um behseh, i kho jong chu kisei thei lou na, an hal diu, an hal lou diu ti pa chu hi jong chu, atam jo a vang chu, 100 lah percent atam jo vang chu, hung boi di ti vang chu a um in na. Hi chu ahi. Hi chu tuni kalung, ipi a, khosung thusoh le neo khat, gamdang a thi chu eimi na, eiho eimi tah ahi jeh a bou chu, neo khat chu kaga sei.